عسلامة شحوالكم لاباس عليكم اسبيرون كو تكونوا في صحة جيدة. كنت سبقت وهبطت لكم الكور نتاع بيلتروشيميك اون تخوا بارتي، بارتي الأولى وبارتي الثانية وبارتي الثالثة. نتصور الكور كان واضح، اسبيرون كو يكون واضح بالنسبة لكم. تعدينا توا البارتي باش تعداو البارتي الأخرى اللي هي بارتي ديزابليكاسيون، بارتي ديزيكزارسيس باش نزيدو نتمكنو نتمكنو من المعارف نتاعنا. دونك فوالا هذه السيري ولا هذه ليزابليكاسيون نتاع البيلتروشيميك، حاجات ماهمش ابساط نجمو نتمكنو منهم في المتناول. دونك ليكزارسيس الأول بالنسبة للبيلتروشيميك، دونك فوالا l'exercice numéro 1, 25 degrés Celsius, on considère la pilule schématisée sur la figure ci-dessous. L'éponge Sana est un papier filtre imbibé dans une solution concentrée de chlorure de potassium. Donc la ponte Sana, je veux dire, KCl, ponte Sana. بالنسبة للشيما نتاعنا عندنا لهني على الفيجور نتاعنا عندنا لهني à gauche solution contenant des ions de cobalt CO de plus de concentration donc 0,1 mol/-1. لهني compartiment de cobalt CO. Ou à droite on a solution contenant des ions de nickel Li de plus de concentration 0,01 mol/-1. Donc il y a le compartiment droite lié à nickel, donc il y a un branchement, un interrupteur K1, K2, résistor, voltmètre ou ampèremètre. Donc donner le symbole de la pile, écrire l'équation chimique associée à la pile, K1 fermé, deuxièmement, K1 fermé et K2 ouvert. Donc le voltmètre est branché au bord de la pile, indique la tension potentielle de cobalt, donc borne du cobalt, et potentiel VBLI, borne de nickel, tel que le potentiel de borne de cobalt moins potentiel de borne de nickel plus 0,01 volts. Voilà, on va jouer. Donc déterminer la force électromotrice de cette pile. Donc, voilà, de cette pile. Indiquer le signe de pôle de cette pile. Enferme K2, troisièmement. Enferme K2. Détermine l'essence de courant dans le circuit extérieur. Écrire l'équation chimique de la réaction spontanée lorsque la pile débite un courant. Quatrièmement, petit a, préciser le rôle de pompe Sana, expliquer la nature du courant électrique dans le pompe Sana. Donc, comme pour l'exercice نتاعكم أنا تنجموا تعملوا في وقت الفيديو تنقلوا l'exercice نتاعكم. Donc, توا باش نبداو في الكوريكسيون de l'exercice. Voilà. Ben, voilà. Ben, donc je calme premièrement. Donc voilà, on a vite fait, à 25 degrés Celsius, on considère la pile schématisée sur la figure ci-dessous. Donc le ponte Sana est un papier filtre imbibé. Donner le symbole de la pile, donc qui m'a fermé, qui m'a mis donc qui m'a mis le symbole de la pile rouge, moi, هو عبارة يعني تقرأ من de gauche à droite, donc لهنا CO, voilà. On va aller jusqu'à la solution du continent CO, il y a une concentration de H, concentration de 2 plus, vous avez 0,01 mol/-1, très bien.
Voilà, on va faire une solution à droite, اللي هي نتاع les ions de Ni2+, la concentration بطبيعة الحال اللي هي 0,01 مول litre moins 1 وبطبيعة الحال في الآخر تفضل le compartiment à droite du هذا السيمبول donc de pile, voilà, il vous donne petit b, je prends un petit b. Donc voilà, écrire l'équation chimique, chimique associée à la pile. L'équation chimique, je vais CO, le compartiment à droite, qui réagit avec les ions de la solution à droite, il y a un I de plus. C'est une réaction partielle, voilà, partielle. اللي هي CO2 plus NI. يعني اللي كان نحبوا نفهموا شويه ونفسروا شويه لهني الكوبالت عباره هو كيف ناخذوا السونس هذايا من هنا لهني perdu des électrons alors que NI plus a gagné des électrons, c'est-à-dire dans ce sens الكوبالت عباره على réducteur والNI plus عباره على oxydant. Donc deuxièmement petit h قلنا le K1 fermé et le K2 ouvert, le K1 fermé et K2 ouvert. K1 fermé et K2 ouvert. Le voltmètre, voilà, le voltmètre branché au bord de la pile indique que la tension المهم اللي عطاهولنا هو وصلنا هنا شنو اللي هو potentiel de borne CO moins ta cobalt moins potentiel de borne de nickel est égal à قداش est égal à plus 0,01 فولت نحب غير باش اللي حاجته بيه شنو هو توا دونك سالنا هو premièrement donc petit a voilà petit a déterminer la force électromotrice de la pile. La force électromotrice de la pile هي O. شوفوا عايشة الفورس الكتروموتريس دو لا بيل اللي هي الأو. لهني في الفورس الكتروموتريس باش يبدا في بالكم راهو في الفيزيك ساعات التلميذ عنده الفورمول عنده اما ما ينجمش يخدم بها ولا ما توصلوش باش يبدا في بالك ان الفيزيك ساعات تبدا عندك 3 4 فورمول يوصلوك نفس الشيء اما فما فورمول برك هي توصلك. دونك اهميتنا في شنو؟ اهميتنا في انه ولا قوتنا في شنو؟ انه لي فورمول اللي عندنا والتيوريم اللي عندنا نحاولوا كيفاش نستخدموهم اون فونكسيون دو دوني. شو معنى؟ خليني باش نكتب اي حاجه مش عارف انا تو باش نكتب سي نابورت كوا. دونك كنا نعرفوا اللي الفورس الكتروموتريس فيها دو فورمول. الفورمول اللي نعرفوها من دول اللي هي شنو؟ اللي هي البوتنسيال دروات موان بوتنسيال غوش هذه الفورس الكتروموتريس. ونعرف انا زاد الفورس الكتروموتريس هي شنو؟ هي عندك E0 moins 0,06 sur n log de fonction de concentration. هذه توصلني وهذه توصلني. دابا كاين انا في ليكزارسيس نتاعي هذا الاول هذا في ليكزارسيس الاول هذا عندي وحده توصلني وحده ما توصلنيش حسب شنو؟ حسب لي دوني. كي نجي نشوف انا E0 الفورس الكتروموتريس نورمال ما عطاهاليش انا الاول ما عندي عليها حتى معلومه. دونك فوالا المعلومه اللي عندي انا والدوني اللي عندي ان بوتنسيال هنا بورد تاع كوبالت مع البوتنسيال بورد نيكل ايكال فالور كذا كذا. دونك ماذا بيا حاب نقول بين هذه وبين هذه نجي انا نقول باش نستعمل هذه خاطر الدوني نتاعي معقول برشا اللي هو بالنسبه للبوتنسيال بوتنسيال. دونك هذه باش نستعملها خارق العاده. دونك نكمل انا تو باقي لنا شنو؟ يعني بوتنسيال دروات مع بوتنسيال غوش هي القاعده الاساسيه خارق العاده. يعني شكون دروات؟ يعني دروات يظهر لي نيكل يعني بوتنسيال دو بورن دو نيكل مع بوتنسيال دو بورن دو كوبالت خارق العاده. كي نجي نشوفوا على شكون؟ كي نجي نشوفوا حسب الدورني تاعي انا هنا يعطيني بوتنسيال دو le cobalt moins le potentiel du nickel. Or, il y a le potentiel à droite moins le potentiel à gauche. Il y a le potentiel du nickel moins le potentiel du cobalt.
كيف يعطيني هو دوني يعطيهولي كيما يحب هو، خاطر هو عاوني بيه دوني. دونك انا الدوني هكا يلزمني كيفاش نبلورو ونزيدو وننقصو باش نوصل للي نحب عليه. داكور يعني نجم نكتب انا نحب نوصل له البوتنسيال دو نيكل مع البوتنسيال دو كوبالت هو موان دو شكون دو بوتنسيال دو كوبالت موان بوتنسيال دو نيكل. دونك فوالا يعني عباره وصلت استغليت الدنيا اللي عطاهولي. موان يعني نحب نقول هنا 0.01 فولت ولا هنا فما سين موان باش تطلع دونك موان 0.01 فولت هاكا العادة. دونك نجي نشوفو لهني تنقل البوتنسيال تاعي لهني نيجاتيف دونك او كيتيكال قداش كيتيكال موان 0.01 فولت. تري بيان. من بعد اش قال لي انديكي لو سيني دو بول دو سيت بيل هاكا العادة. يعني انا بي تي بي هنا نعرف انا الفورس الكتروموتريس اللي هي في تاع الدروات موان البوتنسيال ا غوش كيتيكال شنو موان 0.01 فولت. يهمني في هذا الكل اللي في الحاله دي اللي هو نيجاتيف. اذا كان نيجاتيف شي يحب يقول انه البوتنسيال دو كومبارتمون دروات اللي انفيرور على البوتنسيال دو كومبارتمون غوش. يعني شي يحب يقول ان البوتنسيال شكون البوتنسيال droite يعني هني نيكل فوالا نيكل بوتنسيال دو نيكل اللي انفيريور على بوتنسيال دو كوبالت. هذا شو يؤدينا؟ يؤدي انه النيكل هو شنو؟ هو البول نيجاتيف والكوبالت هو البول بوزيتيف. دونك تري بيان هذه باش نعطينا كونكلوزيون. تعطينا كونكلوزيون النيكل اي بول نيجاتيف le signe est négatif. وشنو الاخر؟ والسي او اللي هو الكوبالت اي بول بوزيتيف. ممتاز. هاكا فوالا. باهي ممتاز. بعدين تروازيامون اش قال لنا في تروازيامون دونك فوالا. باهي تروازيامون نحاول نفسخ هذا فيه. Troisièmement, je parle, petit a. Donc le K2, on ferme K2. Bon voilà, on ferme K2. Petit a. Déterminer, voilà. Donc déterminer le sens de courant électrique qui circule à l'extérieur. Donc نعرفوا نحن مليح من الابجديات نتاع الفيزيك انه le sens du courant circule de la borne positive vers la borne négative d'un générateur par exemple. كان تاخذ le borne تاع الجينيراتور تاع فورم كما تعرفوا مثلا هذا borne plus من borne moins. Donc le courant électrique يخرج من la borne positive تاع الجينيراتور يدور يرجع للبورن négative. Donc كيف لهنا شو يحب يقول انه الكوبالت دونك فوالا. Très bien. ونعرفوا ان الكوبالت هي البورن بوزيتيف. دونك لو كورون électrique voilà le courant électrique circule de la borne positive vers la borne de la borne positive, je compte borne positive, le cobalt, voilà, vers la borne négative, voilà, et voit on teste, donc petit b, je parle petit b, écrire l'équation chimique de la réaction spontanée lorsque la pile débite un courant électrique. قال لي هني كي تبدا هي الرياكسيون سبونتاني السونس ديفولوسيون دو لا رياكسيون. نعرفوا انا كنت نكتب بكري انه الرياكسيون نتاع البيل دي دونك سي او ان بلس دونك فوالا ان équilibre partiel plus un هكا العادة.
الشيء اللي نعرفه اخر زاد شنو هو الشيء اللي نعرفه اخر انه البوتنسيال ولا فورس الكتروموتريس الاف او ام اللي نيجاتيف. وشفنا في الكور وقت اللي الفورس الكتروموتريس تبدا نيجاتيف donc le courant ولا la réaction évolue spontanément dans le sens inverse. وقت اللي تبدا بوزيتيف la réaction évolue spontanément dans le sens direct. لهني عندي انا انه الفورس الكتروموتريس elle est négative, donc la réaction évolue spontanément dans le sens inverse. La réaction évolue spontanément dans le sens inverse. شو معناتها dans le sens inverse؟ كنا نعرفوا انه هذا sens direct وهذا sens inverse، معناتها العباره هذه باش تولي تعمل في السونس انفيرس. هي معناتها حاب يقول انا الرياكسيون هذه كي تبدا سبونتاني معناتها ايفولوي دون فاسون سبونتاني دون لو سونس انفيرس، معناتها عباره باش تمشي من هنا لهنا. باش نعاودو نكتبوها دونك يعني ان اي فوالا بلس سي او دو بلس باش يعطينا الان اي دو بلس سي او. Très bien. Voilà, donc l'évolution spontanée de la réaction. Quatrième point, donc voilà, quatrième point. Le point, quatrième point, je vais voilà. Préciser le rôle de Salin. Le rôle de Salin, donc, comme je l'ai fait, le pont de Salin permet la fermeture du circuit électrique et assure la neutralité électrique dans les solutions continues dans les deux compartiments. Le pont de Salin permet la fermeture. Le pont de Salin permet la fermeture du circuit électrique. Voilà, donc là, le pont de Salin permet la fermeture du circuit électrique. Voilà. Électrique. Et assure la neutralité électrique. Et assure la neutralité électrique de solution. Voilà. Mais petite idée, finalement expliquer la nature du courant électrique dans le pont de Salin. Donc le passage, donc le passage du courant électrique dans le pont de Salin. Le passage du courant électrique dans le pont de Salin résulte au déplacement des ions. Donc, voilà, petit b. Donc le déplacement du courant électrique résulte au déplacement des ions. Voilà. Espérons que كان واضح عندكم l'exercice. Donc هذا l'exercice كتبناه اليوم. Donc voilà هذا الكوريكسيون تاعو. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة، قراو على رواحكم.